Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala hawla wala quwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ibn Abdillah. Wala hawla wala quwata illa billah ma ba'du. Ingkang kula hormati para bapak, para ibu, para sederek sedaya jamaah salat subuh rahimakumullah. Kajian kita pada pagi hari ini adalah saya ambil dari surah Al-Ahqaf, ayat 15. Nah, ini bulan puasa, harfan, satu huruf itu sama dengan 10 kebaikan dan bisa menghilangkan 10 kejelekan. Satu huruf. Nah, sekarang sebelum kita mulai kajian kita bacakan dulu surah Al-Ahqaf ayat 15. Makanya panjenengan nyauti Allah supaya nyambung ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi ihsana. حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Sadaqallahul azim. Para bapak, para ibu kang kula hormati, niki ayat niki rada dawa niki. Tapi tidak apa-apa. Kita akan membahas dari perspektif yang sedikit berbeda. Yang pertama, ayat ini menerangkan tentang akhlak. Yang kedua tentang kesehatan. Dan yang ketiga tentang psikologi. Tapi saya nggak akan banyak membahas tentang kesehatan. Mergo kula niki mboten pakar kesehatan. Yang pertama, wa wassaynal insana biwalidayhi ihsana. Gusti Allah ngilingno ten menungso supaya berbuat baik kepada kedua orang tua. Niki pun sering dibahas. Lah Gusti Allah wonten mriku Allah menggunakan istilah wasiat. Wasiat itu berarti sesuatu yang sangat penting. Saking pentingnya sampai wong tuwa niku miturut Gusti Allah niku nggone Gusti Allah sampai diwasiatno ten ngene menungso. Niki saking pentingnya. Panjenengan nek diwasiati kali tiyang sepuh, nak meneh nek aku gak ono sepeda iku engko serah nang masjid supaya digawe dakwah. Dadak jenengan mboten melaksanakan. Dosa mboten? Dosa. Dan itu dosa besar. Semua yang Allah wasiatkan itu pasti mengandung satu makna yang sangat besar. Nah, apalagi di situ kemudian Allah menggunakan istilah al-insana untuk semua manusia. Jadi Gusti Allah merintahkan berbuat baik nang wong tua niku bukan hanya untuk kita, enggak. Termasuk juga untuk orang yang non muslim. Selagi mereka manusia, mereka wajib untuk berbuat baik. Makanya salah satu rahasia orang yang mau berbuat baik dengan tiyang sepuh niku wis mesti uripe digawe sukses. Allahumma. Dan iki wong tua aja rumoso gumedhe dhisik, wah iki aku wong tua iki. Lah kita ini kan orang tua tapi kan juga anak toh, Bu.
Ya, kita orang tua, tapi kita juga anak. Nah, jangankan kita orang yang beriman, lawang Fir'aun saja, sinten Fir'aun itu, wong sing paling durhaka tengene Gusti Allah. Fir'aun itu mengapa dia sukses? Mengapa dia kaya raya? Itu karena ternyata wakila Fir'aun itu adalah orang yang sangat menghormati ibunya. Sinten niku Fir'aun itu orang yang kufur, orang yang mengaku sebagai Tuhan. Kapan gelem hormat nang wong tua dijamin kalau Gusti Allah urip dunya ini gak ono sing bandingi. Tetapi krana mboten beriman, mungsuhi Nabi, gitu giles kali Gusti Allah. Nauzubillahi min dzalik. Nah jenenge perintah berbuat baik ini mboten ten mriki tok Pak, kathah. Wa wassaynal insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litusyrika bima laysa laka bihi ilmu fala tuti'huma ilayya marji'ukum fa'unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Niki wonten surah Al-Ankabut. Kalau tadi di surah Al-Ahqaf, sekarang di surah Al-Ankabut. Sedaya Gusti Allah rata-rata niku menggunakan istilah wasiat, wassaina. Terus endingnya niku mesti sami, husna. Nek boten husna ya ihsana. Terus malih kaya Gusti Allah niku ngundat-ngundat, Pak. Niki hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha. Wonten ayat lintu hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu. Jadi salah satu orang tua adalah ibu yang telah melahirkan dalam kondisi yang sangat susah dan sangat payah. Hampir semua perintah berbuat baik nang wong tua niku mesti kalau Gusti Allah dibaring kali niki lho. Kaya Gusti Allah niku ngundat-ngundat iki lho awakmu biyen. Awakmu ki duwe hutang budi nang ngene wong tua iki. Wis menggunakan istilah wasiat, terus menggunakan istilah ngundat-ngundat Gusti Allah. Maksudnya supaya manusia ini gelem apik nang ngene wong tua ngoten lho. Lihatan gene ayat sing kula wau surah Al-Ankabut niki wau. Dadak wong tua ngongkon perkara sing elek. Gak perlu diturut. Tapi tetap wajib berbuat baik. Nah wong tua kok didongakno. Tapi wong tua gak gelem beriman, wis umbarin, gak apa-apa. Nang donya, di dunia ini dia adalah orang tua, tetapi besok di akhirat dia hakikatnya bukan orang tua kita. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah fabarra'a minhu. Nabi Ibrahim niku. Ketika Nabi Ibrahim itu tahu bahwa ternyata ayahnya itu adalah penghuni neraka, tabarra'a minhu. Gusti Allah merintahkan Nabi Ibrahim untuk wis gak usah diurusi. Itu wis urusan Gusti Allah. Moga-moga kita ini termasuk anak-anak yang berbakti ya. Ya sing durung ya harus belajar, Pak. Karena ini perintah, Pak. Gusti Allah mengkai wasiat. Ini bukan hanya kepada kita orang yang beriman, tapi juga kepada manusia secara keseluruhan. Mbuh beriman, mbuh enggak, sementing menungso nang berbuat baik. Sebab ini adalah kunci dari sebuah kesuksesan di dunia. Pun, kula langsung menuju pada ayat selajengipun. Hatta idza balagha asyuddahu wa balagha arba'ina sanah. Nah niki. Kalau tadi untuk manusia semuanya umum, sekarang khusus bagi kita yang sudah berusia 40 tahun ke atas. Jarene wong barat, what to do after 40 years age.
Apa yang harus kita kerjakan setelah kita berusia 40 tahun? Niki sing 40 tahun ke atas kada nggih? Wis kada. Kada. Pengajian ngeten niki paling kathah niku sing 40 tahun ke atas. Tapi penjenengan saya Bu, 40 tahun ke atas kok gemane nduk masjid itu luar biasa, bagus sekali. Nanti ini bang keluyuran dalan-dalan gak jelas nih. Tapi senajan toh keluyuran dalan, kapan selama lisannya itu digunakan untuk berzikir kepada Allah, maka sama saja dia berada di masjid. Dia berada di luar tapi hatinya ada di masjid. Nah sing ndak enak iku jasate nduk masjid artine nduk. Tapi ya mboten lah jenengan masuk atine nduk jaba tetep niki diganjar karo Gusti Allah. Allahumma. Allah itu kalau menyebutkan satu bilangan Pak Bu, mesti bilangan itu ada hikmahnya. Niku wis mesti. Wong nyebut huruf alif kali ba niku lho enten maksude. Gusti Allah tenggene Quran niku menyebutaken Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Alif lam ra. Nek ana huruf mung qata'ah koyo ngenten niki mesti Allah akan memberikan informasi yang sangat penting. Kok mau menjenengan ngoten nggih, badhe ngomong ten ngene tiyang kata meneng dhisik. Makane sedaya mufasir niku mboten enten sing napa menafsiri alif lam mim niku mboten enten. Mesti tafsirannya adalah wallahu a'lamu bimuradi. Gusti Allah yang lebih tahu dengan maksudnya. Nggih koyo berarti ada informasi yang sangat penting yang Allah ingin sampaikan. Makanya alif lam mim. Kan arti ini. Nah, apa yang harus kita lakukan setelah kita di atas usia 40 tahun? Karena usia 40 tahun itu adalah usia atau nomor atau angka yang sangat istimewa. Sedaya Nabi niku diangkat pada usia 40 tahun, kecuali Nabi Isa alaihi salam. Niku ket cilik wis trah Nabi niku panjenengan. Nggih, nek panjenengan kan ket cilik mboten trah Nabi. Trai wong biasa gak apa-apa, alhamdulillah. Niki nikmat Pak didadekno wong biasa niku. Didadekno Nabi yo abot lho Pak. Enten sing diwantemi, enten sing macam-macam lah dimungsuhi dilolokne niku dadi nabi. Makane nek di wong biasa ngaten niki, wong awam biasa ngaten niki. 40 tahun itu biasanya secara fisik itu akan menurun. Sedangkan secara psikis dia akan mengalami satu kesempurnaan, kedewasaan. Wong nek kapan usia 40 munggah niku dewasa, saya dewasa napa saya kekanak-kanakan. Kudune saya dewasa. Kudune. Sebab napa gak kabeh wong niku tambah tuwek tambah pintar. Pintar psikologinya maksudnya, pintar spiritualnya. Kadang ana wong tua tambah gak ngerti. Nah, wakila para mufassir mengatakan wong niku nek kapan usiane wis 40 munggah, tapi kok gak gelem nang leren. Biasanya ngelakoni keelekan kita terus dilakoni gak gelem leren. Contohnya napa mbok jenengan goleki dhewe. Kok gak gelem leren? Biasane niku ila akhir hayati sampai akhir hidupnya nanti ya koyo ngoten niku, Pak. Bahkan fi mautihi termasuk dalam kondisi sakaratul mautnya dia nanti aja seperti itu. Makanya alhamdulillah kula kalih panjenengan sedaya niki kali Gusti Allah tasik dipun takdiraken saged mirsani ayat niki, Pak. Supaya kita itu apa? Berhenti. Sing biasanya elek leren elek. Ganti sing apik-apik. Wis 40 tahun munggah lho, Rek. Moko sik pancet ae. Nggih. Secara fisik kita itu sudah banyak menurun. Biyen mlaku 2 kilo sik kuat, melayu 3 kilo tata. Saiki ya gak kuat. Wis usia 40 munggah. Nah, dikala orang secara fisik sudah lemah, sedangkan keinginan menggebu-gebu, niki nek boten dibatasi, wah niki bahaya. Makanya Gusti Allah maringi panduan what to do after we have reached 40 years old. Apa yang harus kita kerjakan setelah kita berusia
Gusti Allah ndawaken qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Sing nomor setunggal, wong tambah tuwa niku kudune akeh syukure. Kudu mengasah rasa syukur. Matur nuwun. Kula niku ningali ana wong tuwa terus dikei mangan anake. Dikei sego tok kali wak pindang ya diterima dipangan. Anake sego tok karo tahu alhamdulillah dipangan. Anake jangan asem terus iwak napa niki iwak asin enten sambel ya dipangan. Oh niku enak niku. Nek niku lho sego tok kali tempe kali tahu ya dipangan gak tau modo. Lho kok ana tiyang ngoten niki, Pak. Niki berarti dia itu sudah siap. Kula jelasaken nggih. Kene apa Gusti Allah kok ngekeki panduan wong kapan usia 40 tahun munggah harus seperti ini? Karena supaya ngeten lho. Panjenengan nyuwun sewu, kalau ada yang masih kontrak nggih, kalau ada yang masih kontrak, kula dongakno muga-muga gadah griya. Allahumma amin. Ini bulan puasa lho Bu, Pak. Jenengan nyuwun ya Allah, kula nyuwun griya ya Allah. Mustajabah niki. Sing penting jenengan donga mulai awal. Oh, nek mulai awal dek wingi dereng nggih. Mun sakniki mun ben fil asyral awakhir niki. Jenengan donga. Mangke setelah puasa jenengan karek ngunduh doanya. Ana wong kontrak nyuwun sewu. Dadak mari ngono karo juragane sing duwe omah. Mbak, besok sampean pindah. Dadak, Pak. Kaget mboten? Kaget. Tapi nek dikei waktu, Mbak, sampean tak kei waktu tenggang saulan ya. Engko marang sampean golek nggon liya, sebab iki apik tinggone keluargaku. Kaget mboten? Enggak kaget, wis dikei tenggang waktu lho, mosok kaget. Wis dikei waktu saulan kok. Ya tenang, engko dipindah siap Pak, enteng, melaku niku enteng. Nah kita kontrak di dunia ini kan tidak selamanya toh Pak, gitu? Karena tidak selamanya maka suatu saat kita juga akan meninggalkannya. Wis gelem gak gelem pokoknya kudu ninggalno, nyatane mbah mbiyen saiki wis gak ono. Lho, ngono kuwi nek gak siap Bu, nek gak siap Pak, nek gak siap mental. Wah, iso-iso jantungan. Ya jantung pancen wis gak ono. Tapi Gusti Allah niku lho maringi panduan supaya umpama setiap saat itu Gusti Allah nimbali kontrakan wis entek nek donya iki wis siap. Sebab napa wis dilatih. Dilatih napa? Syukur nomor setunggal. Matur nuwun. Makanya mari kita itu berlatih. Semakin tua kita semakin berlatih matur nuwun ten ngene Gusti Allah. Termasuk juga matur nuwun kepada manusia. Sebab kadang-kadang ana wong senengane matur nuwun nang Gusti Allah tapi ten manungsa mboten patek gelem niki ya kurang apik. Tapi niku sik apik, sik lumayan. Ngoten lho. Isek lumayan, isek ana rasa syukure. Pun matur nuwun nggih sing kathah. Sing nomor kali niki kula namung macaaken ayat Quran lho, niki mboten gawean kula gambal lho, mboten. Dadi mungkin jenengan mboten monggo mangke dipirsani wonten surah Al-Ahqaf ayat 15 niku surate rada dawa niku. Sorong imami nggih surat iki wis kedawan. Sing nomor kali wa an a'mala sholihan tardho. Bapak Ibu, kita ini semakin hari semakin tua, orientasi ibadah kita itu apa? Apa hanya sekedar untuk mendapatkan pahala? Tentu tidak. Bagaimana kalau kita beribadah ingin mendapatkan pahala? Nggih monggo wong niku motivasi. Wong Gusti Allah niku ten gene ayat-ayat Al-Qur'an niku kathah ayat-ayat yang sifatnya itu transaksional kok. Transaksional niku maknane jual beli. Allah niku membeli perbuatan kita, membeli perjuangan kita, membeli ibadah kita. Dibeli dengan apa? Bil jannah, dengan surga. Jadi mboten salah. Kita beribadah kepingin iso sukses, kepingin iso dapat angsal ganjaran sing kathah, tidak salah. Tetapi wa an a'mal sholihan tardho, semakin tua ibadah kita harus semakin berkualitas. Napa Pak? Berkualitas. An a'mal sholihan tardho. Jumlahnya gak akeh gak apa-apa Pak. Sing penting berkualitas. Salat malam tidak perlu panjenengan salat malam qiyamul lail sampai 100 rakaat niku.
Rong rakaat, patang rakaat mboten napa-napa, sing penting berkualitas. Tapi kok umpama jenengan kuat ya monggo tambah apik niku. Wis 100 rakaat berkualitas sisan. Wah, sip niku. Malaikat wis guyu tok mohon malaikat niku. Sebab enten malaikat sing gak pernah guyu. Sinten niku? Malaikat jenengan saya Ustaz nggih. Beliau mboten, beliau selalu senyum kok mboten. Niki malaikat Malik. Tapi malaikat Malik niku nates pindah, Bu. Senyum niku nates pindah. Panjenengan pirsa? Kula kae weruh. Beliau itu pernah sekali saja tersenyum dalam fi hayatihi nalika angsal salam saking Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril, tolong salamku nangane malaikat Malik. Ben senyum, ngoten lho, kira-kira karepe Kanjeng Nabi niku. Mosok makhluk gak tau senyum belas. Ya malaikat Malik niku. Nek jenengan gak tau senyum ya kira-kira gak adoh karo malaikat. Ya mergo sing dijaga niku wong sing betik-betik tok makane ya. Lah ten neraka to, Pak. Makanya Gusti Kanjeng Nabi niku luar biasa. Salamnya saja itu membuat malaikat tersenyum. Apa maneh sampai ngomong-ngomongi, sampai ngobrol, sampai napa niki interaksi. Wah, tambah luar biasa senenge, ademe. Monggo sembahyang niku panjenengan sampun langkung sepuh. Sembahyang niku pun kata-kata sing penting niku berkualitas. Di antara makna berkualitas adalah kita itu melatih diri ya Allah supaya ibadah kita itu hanya karena Allah, mencari ridho Allah bukan yang lain. Tapi ngenten iki ya rada susah. Batasan ibadah sing golek ridhone Allah mbek enggak iki apa sih? Ya yes, pokoke nglakoni ibadah gak karena apa-apa kecuali Gusti Allah ngoten mawon lho Pak Bu. Gampang. Jadi gak karena kepengin entuk apa, gak karena entuk apa mboten. Tapi kalau kita berdoa ingin mendapatkan sesuatu, ya memang itu yang kita minta, tidak apa-apa. Allah sendiri yang memerintahkan. Bahkan ad-du'a huwal ibadah. Ndonga niku minangka ibadah. Nah mila kula niki nek ngimami salat tarawih ten ngene kampung-kampung, ten ngene perumahan, biasane niku nyuwune niku Ustaz. Mangke niki mboten 23 rakaat lho Ustaz, mboten 20. Tapi 8 rakaat. Batin kula alhamdulillah. 8 rakaat. Seneng kula, Pak. Jare sapa gak seneng? Wong usia wis tambah 40 tambah akeh kok. Seneng. Dadak 4 kali salam 8 rakaat, tapi kula damel kaya nek tenggene Masjid Al Hidayah ngeten iki. Set. Langsung kula tegur, "Ustaz, kekencengan Ustaz." Akhirnya benjing kula eling-eling. Oh iya. Bener dari Quran niku. Wa an a'mala sholihan tardha. Ibadah itu yang penting kualitas, bukan kuantitas. Kok panjenengan saged kuantitas tapi berkualitas jauh lebih dahsyat lagi. Pun niku sing nomor kali. Sing nomor 3, ini tubtu ilaik wa inni minal muslimin. Saya tuwa Pak Ibu. Saya kathah maos istighfar. Makanya sedaya perintah para nabi, Nabi Syuaib, Nabi Ayub, Nabi Yakub, Nabi Saleh, Nabi Zakaria, Nabi sinten malih Nabi Ibrahim. Tubu ilallah, istaghfiru rabbakum tsumma tubu. Akeh-akeh maca istighfar, Sebab nggih niku wau lho. Umpama wong kontrak ngono dikai tenggang waktu, dikai persiapan. Dalam waktu 1 bulan itu gunakan untuk mencari tempat yang lain dan mencari persiapan uang dan sebagainya supaya gak kaget. Lah niki menungso niki saya mendekati napa? Pun. Niku saya kata-kata istighfar supaya nanti ketika terjadi pada hari hanya itu dia sudah dalam kondisi resik. Makanya biasanya wong ngeten niki terus dijaluk saiki nggih monggo Gusti, benjing nggih monggo. Kula sampun siap. Makanya tengene akhir ayat niki dipun tutup wa inni minal muslimin. Kula niki setengah saking tiang-tiang sing pasrah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.